Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔ. Cä yɛ nyɔk mi ner yɛ kɛ ciöt wecdan ni South Sudan. Bidio mɛ latdä jɛ kɛ kui̱ riɛk mɛn ci naath jek kä South Sudan, ɛ lɛ kui̱ ko̱o̱rɛ te kɔn thi̱n mɛ ŋi̱i̱c kɔn ɛ ɣöö ko̱o̱rɛ mɛ te kɔn thi̱n ɛn täämɛ kä tɛɛr kɔn ɛ. Jɛn bi bidio mɛ ruac kɛ kui̱dɛ ɛn walɛ. Kä bidio mɛ bɛ ruac kɛ topic ni da̱ŋ ŋuan. Ɛn täämɛ banɛ ko̱o̱r thi̱n. Topic in nhiam ɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca wec ɛmɛ käp kiɛ wec mi ca jɛ käp. Ci jɛn bi kɔn pen wä nhiam. Kɛ ɣöö wec dee jɛ käp kiɛ wi̱i̱ dee kɛ käp. Kä vision ëë cia tuɔk kä ɣöö nɛnɛ bia go̱r. Kɛ ɣöö vision ɛ ŋi̱i̱c kɔn ɛ canɛ lar ɛn ɣöö Salva Kiir cɛ ku fail. Ca ram mi ci wec bi lɛ la̱t kä cɛ wec bi lɛ nöŋ mal kä cɛ wec bi nöŋ freedom. Ɛ kumɛdɛ ba ku gɛr jɛ. Banɛ ko̱r tɛr kiɛ banɛ dup diaal go̱r kɛ ɣöö ba jɛ wi̱c wi̱i̱ kuäärä kiɛ wi̱i̱ kɔam ɛnan tëë thi̱n. So vision ɛmɔ ɛ ji̱n vision ɛ ŋot. Ca bi ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ ɣöö ca wec ɛ meth käp kiɛ ca wec ɛ meth käp. Nɔmɔ dee jiök ɣöö cäŋ cia liŋ ɣöö tëë wec mi ca käp a lɔcdun cɛ ŋɛr. But kɛ ta̱a̱ mɛ ruac kɛ ɛmɛ thilɛ wec mi ca käp. Thilɛ wec mi ca käp. A kööp mëë ca lar ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ca käp ci thɔɔk. Ca kɛ nyɔk mi juɔc kɛ kɛ raar thi̱n. Nɔmɔ dee jiök ɣöö nɛnɛ bi lɔcdun bɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ bum kɔn kä wä kɔn kɛ wä nhiam. Nɔmɔ ɛ jɛn topic in nhiam. Kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö mi cäŋ ca wi̱i̱ ca kɛ käp. Cäŋ ɛ wec mi ca käp kɛn gaat kɛ män kɛ dɔŋ. Dee kɛ dhil jiɛɛn bä dee kɛ rɔ go̱o̱r gua̱a̱th mi nyuur kɛ thi̱n. Amäni mi ci ŋuɛ̈ni cikɛ rɔ̱diɛn nyɔk mi rial kɛ rɔ̱diɛn kä dee kɛ wi̱i̱ diaal dee kɛn ɣä luɔc thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ɛn kumɛ Salva Kiir ca jɛ lo̱k ɛ ji̱ wec diaal. Kä ci naath ready kɛ ɣöö ba gɛr jɛ ɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn daan ɛn banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ ca lo̱k ɛ caap Junub diaal. Ɛ cäŋ ci wi̱i̱ käp bɛ te rɛy wi̱i̱ni tɔ̱tɔ̱ jɛn kärɔaadɛ. Ci ɣa̱a̱li kiɛ muɔthini ci kɛn bi wä rɛy wi̱i̱ni diaal tɔ̱ kɛ ɣöö ca kumɛ nɛmɛ go̱rkɛ ni ɣöö ba gɛr jɛ, period. Thilɛ lat mi dɔ̱diɛn mi dee lat ni jɛ bi topic ɛmɔ bɛ thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Topic ɛ rɛwdɛ ɛ ɣöö community leadership revival banɛ lat. Banɛ leadership banɛ nyɔk mi jiɛc kɔn ɛ nhial. Yɛn community, naath community, bia ŋa̱c ɛn ɣöö te kɔn kɛ IO, kä bia ŋa̱c bä ɛn ɣöö te kɔn kɛ movement tɔ̱ kɛn, kä te kɔn kɛ leader ti jiɛc rɔ̱diɛn nhial ɛn täämɛ. Go̱r ɣöö kɛ leader tɔ̱tɔ̱ bikɛ lät kɛɛl kɛ IO, kä bikɛ lät kɛɛl kɛ community, kä kɔn community kɔn diaal, ɛn leader mi canɛ jek ɣöö tëëkɛ cär ti nyin gɔw, tëëkɛ ideas ti gɔw, kä tëëkɛ ti dee luäŋ kɛ lätni, banɛ support kä banɛ lät kɛɛl kɛ jɛ. So kɛ leader kɔn diaal tin ci rɔ jiɛc nhial, go̱r ɣöö banɛ kɛ guic ɛ gua̱a̱ kɛ ɣöö banɛ lät kɛɛl kɛ kɛ. Kä mɛni na IO bä bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö min tɛɛr kɔn ɛ kɔn diaal ɛ jɛn kɛɛl ɔ. Go̱r kɔn ɣöö dee kɔn regime mɔ dee lɛ change kɛ ɣöö dee wec dee nöŋ freedom kɛnɛ democracy, kä dee wec dee nöŋ mal, kä dee wec dee moc kɛ development and prosperity. So nɔmɔ jɛn lät kɔn diaal thi̱n kä jɛn dee go̱r kɔn diaal lɛ go̱r ɔ banɛ lät kɛɛl kä banɛ jal kɛɛl. Ciɛn täämɛ ɛ leadership revival tin kɔn go̱r ɔ ba lat tin ba gɛr kä new ideas tin go̱r ɔ ba lat. Min nhiam ɛ wä nɛnɛ ko̱r cɛ go̱r ɛn wä nɛnɛ ba tɛr kɛ thuk duëli. Ciɛ ni wen tɛr kɔn ko̱r kä mi cɛ rom kä Nasir kiɛ cɛ rom kä Wulaŋ, especially rɛy Gaa-jiök. Bi Gaa-jiök bikɛ ko̱r tɛr ɛ wä nɛnɛ kɛ Gaa-jiök. Cäŋ cɔl kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö IO viva kiɛ use kɛn ɣöö IO viva kä kɛ Gaa-jiök kɛ rɔ̱diɛn. So ŋot ɛn ɛmɔ cɛ na dee naŋ nhiam. So car ɛmɔ go̱r ɔ ba jɛ päl kɛ ŋäc kɔn ɛ bɔ ɣöö lotdɔ lät kɔn ɛ kä jɛn lät kɔn ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ni mɛn tɛr kɛ ko̱r kä Pangak ɛ jɛn the same thing. Use na kɛ ɣöö nɛnɛ IO viva, but kä ŋot ɛ kɛ ji̱ Pangak kärɔɔdiɛn. Rɛy Lɔɔkä ɛn täämɛ cɛ mɛ tɛr kɛ ko̱r rɛy Lɔɔkä mɛ. Lotdɔ ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ Lɔw kärɔɔdiɛn tin tɛr ko̱r. Cäŋ ni mɛn cɔal kärɔɔdiɛn ɣöö IO viva. Kä cäŋ ni mɛn ci movement ni dɔɔkiɛn cikɛ wä thi̱n bɔ. Lotdɔ ci organization mi di̱i̱t kä ci coordination mi di̱i̱t kɛ nɛy ti tiani kiɛ kɛ movement ti tiani tin kɔn cɛ rɔ̱diɛn mat kɛ IO viva kiɛ kɛ Lɔw Nuer community. Ɛ jɛn. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ banɛ ciaŋ mɔ banɛ gɛr kä dee duɔ̱ɔ̱mɛ ti jɛn dee nyɔk rialikä Mi bi na rɔ̱diɛn ma̱a̱t kɛ jɛ gua̱thni diaal kɛ thuk duëli diaal bikɛ jal bi na jal kɛɛl. Ci na bi jal kɛ thuk duëli. Nɔmɔ go̱rɛ ɣöö ba jɛ gɛr. Te dɔ̱ni cä kɛ li̱th kä riet ŋuan kiɛ kä gua̱th da̱ŋ ŋuan. Ɛ kɔn nɔmɔ jɛn gua̱th nhiam kɛ ɣöö mɛn riɛk ɛn täämɛ mɛn ci kɔn jek ɛ ɣöö tɛr kɛ ko̱r thuk duëli. Thuk duël ɛmɔ kiɛ White Army ni tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ ko̱r ku tɛr kä cikɛ cuuc bikɛ loc lueenikiɛn. Ɛ ɣöö bakɛ nyɔk ɛ ruli ɛ ɣöö bikɛ ko̱r ben nyɔk ɛ mi tɛr kɛnɛ kiɛ bikɛ wä nhiam. Cɛ lɛ la tuɔɔkɛ kɛ ɣöö cikɛ thuŋ wä lueenikiɛn bɛ ta̱a̱m di̱t bɛ rɛ nyɔk ɛ naŋ ɛlɔ̱ŋ. Ca ko̱r bi nyɔk ɛ mi kuacɛ continue. Nɔmɔ go̱rɛ ɣöö ba jɛ gɛr. Mɛrɛ wudɛ ɛ ɣöö ko̱r ca bɛ liɛp kɛn ɣöö nɛnɛ ji̱ tɛr bikɛ na ben contact kiɛ bikɛ na ben attack kɛ nhiam. Go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö ji̱ tɛr bakɛ kap ko̱r. Kɛ ɣöö ko̱r mi kap yɛn jɛ bia wä kɛ ta̱a̱m kui̱ ji̱ tɛr ɛ ɣöö yɛn ɛ beni. Ɛ jɛnɛ mi bi kɛn ben jek ni naath ni ciaŋ ɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ na kap ko̱r ɛ kɛn. Nɔmɔ dee na moc kɛ tathir kɛ ɣöö bɛ na jek bɔ dee na jek bɔ kɛn a rɔ rialikä. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mi go̱o̱r kɔn ɣöö kap kɔn ko̱r bi kɔn ko̱r ɛ kap kɔn ci kɔn bɛ lip ni ɣöö nɛnɛ ba kɔn min jek gua̱thni kɔn. Nɔmɔ ɛ mi go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ ba jɛ gɛr. Min dɔ̱diɛn ɛ ɣöö ɛn täämɛ ko̱r la go̱o̱rɛ caap. Ŋäc kɔn ɛn täämɛ ɛn ko̱r ɛmɛ mɛ jɛ tuɔɔkɛ. Riɛkdan ɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ di babäni. Ko̱r di babäni cakɛ luäŋ kɛ näk ɛ mec tin tiaani. So dee te caap ti dee rialikä ɛ kua̱r. Ɛn ti ca̱r mi ca̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi guɛc jɛ ɣöö dee na luäk. Mi cɛ rɔ lot kua̱r in kɔn tɛr ko̱r ka i̱ ɣöö tin di̱t dee yɔt kɛ kɛ dee ca̱r ɛmɛ dee nyuak kɛ kɛ. Kɛ dɔ̱ŋ daa ca̱r ɛmɛ dee na luäk. Kiɛ amäni kua̱r community kä dee yɔt kɛ kɛn kɛ ca̱r ɛmɛ mi ca ben nyuak kɛ naath dɔ̱ŋ dee na luäk mi ca lath lät ɛ gua̱a̱. Cin bi lat ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ public. But ɛ ca̱r mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi guɛc ɛ ɣöö nɛnɛ dee ɣɔn. Nɔmɔ ɛ jɛn naan dɔ̱ŋ dee nyɔk ɛmɛ lar ɛ jɛ ɛ lɛ riet in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Riet in ŋuandiɛn ɛ ɣöö ko̱r cɛ bi gɔaa nɛnɛ ba tɛr rɛy gan kɔn kɛ rɛy dɔŋni kɔn kɛ rɛy kuaŋni kɔn amäni gaat kɔn. Ko̱r lotdɛ dee wä tɛr gua̱th ti kɔ̱kiɛn. Ko̱r dee tɛr gua̱th oil ɛ gua̱th ɛ oil thi̱n kɛ ɣöö mi canɛ pa̱a̱th kiɛ ci Kuoth kä luäk ɛ canɛ cop thi̱n. Dee kɔn ɛ gek ɛn oil kɛ oil ɛ jɛn ɛ näk kɔn ɛ jɛn ɛ kɔakɛ mec ɛ jɛn ɛ kɔakɛ dɛy ɛ jɛn ɛ jor kɛ riey nhiali. So guɔmɔ mi canɛ gek ɛ ci Kuoth kä luäk ɛ canɛ gek cɛ dee lɛ ŋot kɛ mi jäl. Dee kɔn ko̱r ku tɛ̈r ɛn gua̱th ɛmi kä ni ɛn kumɛ nɔmɔ daa jɛn pɛ̈ɛ̈ndɛ mi canɛ gua̱th diaal tekɛ oil mi canɛ kɛ gek. Ca ko̱r ca dee tɛ̈r kut gan kɔn. Kä mi ci jɛn ɛnɔ ɛ gua̱a̱ oil ɛ ɣöö ci jɛn ɛ dee na wä thi̱n kä ko̱r bä dee kɔn wä tɛ̈r kä Jubɛ. Dee wä tɛ̈r kä Jubɛ kɛ ɣöö Jubɛ ɛ jɛn gua̱a̱ndan te kua̱r diaal thi̱n. Kä jɛn ɛndan ɛn te kumɛ kɛɛliw te thi̱n. So ko̱r dee wä tɛ̈r ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nɔmɔ ɛ jɛn topic ɛn rɛwdɛ. Topic in diɔ̱ɔ̱kdiɛn mɛn bä ruac thi̱n ɛn walɛ kɛ ɣöö cä ruac kä rɛw ɛn täämɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö ɛn ko̱r ɛn täämɛ mɛ lar rɔɔda käpɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ lɛ la wa cuŋ ɛ jɛ ɛ ɣöö Nyakuäär kiɛ ciek Gatdɛ Macar ɛn ɣöö nyuɔ̱ɔ̱n ɛ ko̱r kɛ la na lueek ɛ ɣöö moc na kä ɣɔɔdɛ rɛ ɛn ɣöö cua yɛ bä kä Jubɛ. Kiɛ cua yɛ rɛth rɛy ko̱r ɛmɔ gaŋ ni rɔɔdun. So ruac ɛmɔ ci ruac mi gɔaa. Ko ɛn täämɛ kap kɛ area ni diaal kä wec thilɛ mal, thilɛ mal mi lat kɛ thi̱n la bɛ nak ni gaat kä nak kɛ dɔŋ kä nak kɛ män kä waŋ kɛ tec. So nɔmɔ dee ku lip ni mal mith thilɛ mal mi no̱o̱ŋ kɛnɛ kä thilɛ freedom mi no̱o̱ŋ kɛnɛ, no̱o̱ŋ kɛnɛ wä bikɛ na bɛ näk. So ca mal mɔ thilɛ mal mi dee lip kä thilɛ mal mi dee nhɔk. Thäŋ ni wä dee na wä kɛ wä nhiam. Ɛ jɛn ɛmɔ. So dee guic ɛn ɣöö nɛ ram mi nhɔk ni ɣöö bɛ order ka̱n kä ciek Gatdɛ Macar. Ŋun ɣöö dee rɔɔdɛ surrender bä, dee rɔ surrender, dee wä te kɛɛl kɛ jɛ kä thiec jɛn cakɛ yɛn thi̱n kɛ ji̱ gɔal Gatdɛ Macar. Dee kɛ lɛ wä jek thi̱n ɛ kɔn diaal kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Dee kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɔn lɔ continue kɛ ko̱r. Kä nɛy ti te wi̱i̱ nath ɛn täämɛ kiɛ tin lead operation ni. Lot ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛnɛ te nɛy diaal tekɛ kɛ naath ti nyieny kiɛ ti tɛr ko̱r kiɛ ti tekɛ operation kiɛ kä field. So ba tiekɛ nɛy ti te nhiam. Lot ɣöö kä nɛy tɔ̱ mi bakɛ luäŋ ɛ control kiɛ bakɛ moc kɛ order. Thäk ni ɣöö dee kɛ resign, dee kɛ wä, dee kɛ rɔɔdiɛn mat kä Jubɛ. Dee nɛy ti kɔ̱kiɛn ci duɔth dee kɛ cär kiɛ lɔ ma̱a̱t kä dee kɛ mɛn dee kɛ naŋ nhiam dee kɛ lɔ rialikä ala kɛn. Dee kɛ rɔɔdiɛn mat ciek Gatdɛ Macar dee kɛ wä te kɛɛl kɛ jɛ. Mi lo̱k kɛn wä nɛnɛ ba ko̱r ba jɛ tɛr kɛ ɣöö dee ko̱r ba kap kɛ cuɔ̱ŋ. Cäŋ ci na wä wä nhiam bi wä luny na jɔk. Nɔmɔ ci ruac mi gɔaa ci thuk di ŋuan lɔŋ cikɛ ben ti lar kɛ jɛ ni ɣöö ruac ɛmɔ tëë thi̱n. Nɔmɔ go̱rɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ta̱a̱dɛ banɛ guic. Banɛ nɛy ti kɔn in lät kɛ lat mi ci lat ɛmɔ tin gaŋ na piny. Kiɛ ci nhɔk ɣöö nɛnɛ dee na wä nhiam banɛ kɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱ni. Nɔmɔ ɛ jɛn an dee thi̱n. Ɛn täämɛ bä wä kä topic ɛn ŋuandiɛn. Topic ɛn ŋuandiɛn cien tamdun cien bä näk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ cakɛ mi thuɔ̱kä. Topic ɛn ŋuandiɛn ɛ ɣöö lɛ kɔn ɛ wä nɛnɛ i̱ kɔn mi ci kɔn win kɛ jɛ mɛ i̱ ɣöö te nɛ kɔn kui̱c mi. Ɛ lar jɛ wä nɛnɛ nɔmɔ ci thuɔ̱k gua̱cɛ kɛ jɛ. Ci ɣöö te nɛ kɔn te kɛn kui̱c mi. Mɛ lɛ riɛk ɛ wä nɛnɛ te kɔn thilɛ kɔn direction ni ci tin pay lat in gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ. Kɛ direction ni ti dee guɔ̱ɔ̱r. Kä mi ca kɛ guɔ̱ɔ̱r dee na wä wä nhiam. Min ci wä wä na nhiam ɛ wä thilɛ direction. Ɛn tämɛ direction ni ɛ wä banɛ kɛ nyɔk mi guur kɔn kɛ cä ruac thi̱n kɛ six pillars. Six pillar ɛ tɔ̱ bä kɛ lat ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö dee kɔn direction ni ti ji̱dini dee kɔn kɛ rialikä. Direction ni nhiam ɛ jɛn ɣöö direction. Leadership ɛ direction. Leadership la go̱o̱rɛ direction kɔn ɛnɛ. Banɛ jiök ɛn ɣöö wianɛ kä lat ɛn nɛmɛnɛ kä lial ɛn nɛmɛnɛ. So leadership direction mi thilɛ jɛ ci na dee wä nhiam. Nɔmɔ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ ba la lät new direction. Kɛ ɣöö ciɛ mɛn pay lar guɔmɛ kɛ ɣöö ko̱r ca bä tɛr thuk duëli ba direction ba rialikä kɛ ɣöö nɛnɛ ba na ma̱a̱t ba thuk duëli ma kɛn thuk duëli ma mat ba tha̱a̱ŋ nath ti ba kɛ naŋ kä ji̱n area mi kɛ ɣöö bikɛ ko̱r wä tɛr thi̱n. Kä thuk duëli cikɛ bɛ cɛ bɛ thuk duëli na lɛ thuk duëli ni kɛn i̱ tɔ̱ ba kɛ guɛl kɛn diaal kiɛ ba kɛ ma̱a̱t kɛ naath. So nɔmɔ direction ɛ ji̱n ta̱a̱ la lat kɛ direction nɔmɔ. Kɛn direction kä ca lar ko̱o̱n nɛnɛ ko̱r ca dee tɛr rɛy gan kɛ rɛy kuaŋni ba wä tɛr gua̱th ni te kɔ̱kiɛn. Ci thar Jubɛ kiɛ gua̱th ɔ yɔli so banɛ ko̱r banɛ kap thi̱n. Kɛn ɛ ti mi duɔth kɛn ko̱o̱n nɛnɛ bikɛ wi̱i̱ ti bi kɛn kɛ lɔ käp kiɛ bikɛ lɔ te thi̱n ɛ kɛ lɔ lɔ te thi̱n. Kiɛ mi guur kɛn na kä bi na wä nyic nhiam kɛ kɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn kɛn direction ni te diaal ɛ tɔ̱. Te dɔ̱k kɛ ti la lat kɛ. Go̱o̱rä banɛ ruac thi̱n ti diaal tɔ̱ kɛ kɛn direction of leadership. Kä kɛ te kɔn kɛ leadership revivals, so tɔ̱tɔ̱ kɛ lät kɔn go̱o̱rä banɛ lath lät kɛ banɛ ta̱a̱ŋ wen banɛ gɛr kɔn banɛ ta̱a̱ŋ mi jadid banɛ cak. Ɛ jɛn ɛmɔ. Kä naath community ɛn ɣöö dee na lät independently. Dee thok duëël ɔ dee ɣä dee cɔl ɛ IO kä ŋut ɛ thok duëël. Nɔmɔ dee na naŋ i̱di. Jɛn in go̱o̱r ɣöö nɛnɛ direction mi jadid ba jɛ rialikä. Ɛ jɛn pillar number one. Pillar number two min bi ruac thi̱n ɛ ɣöö continuous action. Mi ca ko̱r ca kap, ca wi̱i̱ ca käp, ciɛ mëë ca wi̱i̱ ca käp, ci na wä ni kä Pajut. Ɛ jɛn ɛ bi continue na ɛ ɣöö wä na kɛ wä nhiam. Mi luny kɛ na jɔkɔ ɛŋu? Riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ wä nɔmɔ ba päl. Bi na tekɛ continuous action. Kä nɔmɔ jɛn leadership direction. Ko ɛ wä wä ni na kɛ wä nhiam. Ɛ jɛn ɛ nyuɔth jɛ wä nɛnɛ te na kɛ progress. Then wä wä na kɛ wä jɔk. Kä ŋäc na then wä nɛnɛ te na kɛ vision mi go̱o̱r kɛ wä lat kɛ. So nɔmɔ ca ko̱r ca dee win. Mi lun nɔnɛ wä na kɛ wä jɔk. Ɛ jɛn ɛŋu dee ko̱r stop, ɛ thilɛ reason mi thuɔ̱k kɛ jɛ mɔ. Ɛ reason ɛmɔ mi la ko̱r mi na wä luny jɔk kɛ jɛ. Go̱o̱rä banɛ kɔrɛ go̱o̱rä gɔaa bi na lɛ thi̱n ko̱r gɔaa nɛ bi na wä kɛ wä nhiam, dhin wä bi na wä kɛ wä jɔk. Ɛ jɛn. Pillar number three, ɛ wä jɛn, a leadership is all about result. Ji̱n puɔ̱nyni mi lead na bɛ dhil tekɛ result ti tuɔɔk kä ji̱. Kiɛ ti no̱o̱ŋ nhial, a new development, new projects ti luäŋ na, ti luäŋ na. So mi thilɛ kɛ leadership tëëkɛ problem. Leadership dan kɔn na kiɛ kɔn community ɛmɛ go̱o̱r wä banɛ nyɔk ɛmɛ dal kɔn ɛ kä kɛ banɛ ŋa̱c wä go̱o̱r kɔn result. Go̱o̱r kɔn result. Kä result is all about winning. Ɛn tɛmɛ ci kɔn win ku lose ni kɔn. Lose kɔn counties ni, lose kɔn gaat, kä lose kɔn dɔŋ. Kɛn community kɛ lo̱k ku kɔn lose ni tämɛ kɛ wee wi̱i̱n tɔ̱ kiɛn wee kä refugees camp. Kä nɔmɔ jɛn in go̱o̱r kɛ gua̱n tɛ̈r ɛ wä lar jɛ wä nɛnɛ ba jɛ juɔc raar rɛy wec ɛmɛ. Bi duɔth ni nɛy ti ci surrender. Bi duɔth ni nɛy ti ba lɔ control. Bi duɔth ni nɛy ti thil riet mi bi kɛn ɛ la lar. Kä wec la thilɛ nɛy ti dee na luäk. Wec la thilɛ ram mi dee regime luäk. Ɛ wä nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p wi̱i̱ kɛ jɛ mɔ ɛ wrong way. Duɔ̱ɔ̱p nɛ wä kɛ na ɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ. Ciɛ South Sudan go̱o̱r kɔn freedom, go̱o̱r kɔn democracy. Kä go̱o̱r kɔn prosperity kä South Sudan. Cɛ da country mi thilɛ kɛ ti diaal ɛ tɔ. So leadership bɛ dhil tekɛ kɛ opposite party mi luäk jɛ. Ɛn tɛmɛ mi go̱o̱r kɔn nɛnɛ ba na juɔc raar, ba nɛy diaal ɛn dee riet ba juɔc raar. Then bi wec ba party kɛl kɛ ruadɛ. Wec la tekɛ kɛ party ni nyin ŋuan. Kɛ ɣöö bi cär ti gööl bikɛ ben kä nɛy ti gööl. Nɔmɔ jɛn pillar number 3. Go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ result. Result kɛ ɣöö nɛnɛ win naath go̱o̱r kɛ jɛ. Ɣöö te na kä winning than losing. Pillar number 4 ɛ ɣöö coordination. Coordination ɛ jɛn ci lat ni wän. Kɛ ɣöö coordination is very good and it's very important. Mɛn ɛ important kɛ jɛ ɛ ɣöö mi ku kɔn ɛ guic ɛn tɛmɛ ɛ ɣöö ji̱ thok duëël ɛ tɔ̱ mi tɛɛr kɛn ko̱r ɛn mi cikɛ cuc kɛ ko̱r bikɛ ɣöö luänikiɛn wala bikɛ put kä kɛmni kiɛ bikɛ put rɛy ruɔ̱p somewhere. Ɛ jɛn. Ɛn nɔmɔ lack of coordination. Mi ca coordinate kä ca kä ma̱a̱t kɛ naath kä kuakä supervise, kä kuakä train, kä kuakä nyuɔ̱th technique nyin ko̱o̱r. Then bikɛ buɔ̱m, buɔ̱n kɛn kɛ wä nhiam. Kä cikɛ bi lɛ wä lueenikiɛn kɛ ŋi̱c kɛn kɛ ɣöö tekɛn gua̱a̱k ko̱o̱r kiɛ tekɛn kɛ operation. Nɔmɔ go̱o̱rɛ coordination. Nɔmɔ jɛn pillar number 4. Pillar number 5 daa jɛn ɣöö nɛnɛ, daa mi la kɔn a lar ɣöö nɛnɛ i̱ kɔn bumni kɔn kä do̱r rial kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ ɛ ignorance. Ɛ ignorance. So dee bumni kɔn kä do̱r kɔ̱kiɛn i̱di. Ŋäc kɔn Bargazal ɛ ɣöö kɛ wuni ko̱o̱r, nhɔk kɛn ko̱o̱r, kä luäŋ kɛn ko̱o̱r. Kä tekɛ kɛ moral ko̱o̱r. Ni mɛn kɛn bä ko̱o̱r ɛn tɛl kɔn anɛ di̱i̱t kiɛn, ki̱i̱t kɛn di̱i̱t kɛ buɔ̱m, kä ki̱i̱t kɛn, kä ko̱o̱k kɛn, kä cua̱ŋkɛ, kä räw kɛn, kä nyuɔth kɛn pua̱ny kɛn ɛ wä bum kɛ. Lotdɛ ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Cikɛ nɛy ti da̱k kɔn ɛ ka̱n thɔl thɔl. Go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ banɛ buɔ̱m nan banɛ rep. Banɛ buɔ̱m nan banɛ rep ɛlɔ̱ŋ. Kä banɛ cär kɔn banɛ kɛ rep. Kä banɛ plan kɔn banɛ kɛ rep. Ɛ jɛn, kä banɛ direction nan banɛ rialikä. Ci kɔn bi ŋot lar kɔn i̱ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bum ni kɔn. Kɛ mi ci lar ɣöö ni i̱ bum ni ɣän. So bi ji̱n relax, bi reluctant, ci buɔ̱m ni ci bi rep. Cärɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ knowledge. Ram lar ɣöö nɛnɛ ɛn ŋa̱c ŋɔak. Ɛ cä ŋot kɛ ɣöö kuɛ learn. So ram mɔ jɛn lar kɛ ɣöö nɛnɛ kui̱c ŋɔak. Ɛn raan ku learn every day. Cärɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ci dee lar ɣöö i̱ buɔ̱mɛ enough. Kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi diɛn mi bum ni yɛn kä ji̱. Nɔmɔ ɛ ignorant. La lar ɣöö nɛnɛ ci thuɔ̱k ɛn ɣöö nɛnɛ dee kɔn lar ɣöö nɛnɛ i̱ bum ni kɔn. Jɛn ti diaal a tɔ̱ kɛ ti go̱o̱r ɣöö banɛ lɛ thi̱n. Ci kɔn ɛ bɛ lar ɣöö nɛnɛ bum ni nɛy, bum ni nɛy, bum ni nɛy. So kɔn ci kɔn bum. Ɛ jɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn topic number 4. No, I mean number 5. And then topic number 6, ɛ ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö peace gua̱a̱ni jɛn. Topic number 6, ɛ ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö peace gua̱a̱ni jɛn. Nɛy ti ŋuan tämɛ lar kɛn ɣöö te na rɛy mal, te na rɛy mal, mal gua̱a̱. But mal mi thilɛ ji̱ buɔ̱m. Lotdɛ ɣöö ba ji̱ control ram ɛnan tekɛ buɔ̱m. Kä ba ji̱ ŋuɔ̱k ko̱r ram ɛnan tekɛ buɔ̱m. Kä ba ji̱ cieŋ jiäk ram ɛnan tekɛ buɔ̱m. Kä politic tëëkɛ mi la cɔal ɣöö balance of power. Balance of power lotdɛ ni ɣöö kɛn wi̱i̱ da̱rä ɣöö ti mi pär buɔ̱mdiɛn cikɛ rɔ̱diɛn bi attack. Bikɛ rɔ̱diɛn luɔth. Dee kɔn ŋa̱c ɣöö America tämɛ ci China dee, cɛ dee cieŋ ni ɣöö bɛ China bɛ attack. Cɛ dee cieŋ ni ɣöö bɛ Russia bɛ attack. Kɛ ɣöö luth kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ŋi̱c kɛn ɣöö tekɛn diaal kɛ nuclear weapons. So America tämɛ thäk ɛlɔ̱ŋ dee ram mi ciɛ Iran ciɛ mɛ cɛ attack ɔ, cɛ attack ɣöö ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ ko̱rɛ cɛ bi buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kä cɛ bi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Dee dhil da̱k kui̱ kɛl. Ɛn cɛ bi da̱k kui̱ ni diaal kɛ ɣöö tekɛn kɛ power mi di̱t ni jɛn than Iran. So jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ kɔn nɛnɛ kɔn banɛ rɔ̱dan ta̱th buɔ̱m, banɛ lät ɛ bum, banɛ cär kɔn banɛ kɛ share, kä banɛ rɔ̱dan value kɔn diaal, kä banɛ lät kɛ thok kɛl. Ɛ jɛn kä banɛ direction ni banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Te dɔ̱ŋ ni kɛn kɔn ɛ go̱o̱r ɛ bä la̱r yɛ. Finally naath, nhɔknɛ rɔ̱dan, kä luäŋnɛ rɔ̱dan, kä liɛŋnɛ rɔ̱dan. Video mɛ mi ci jek, bi jɛ share, kä bi jɛ follow. Ci bi comment kɔn nɛnɛ, i̱ bi ɛ la̱r ideas tin kɔn cɛ thiec. Ko kɔn ti kɛ ideas ti dee kɔn kɛ la̱th lɛt. Cieŋ ko̱r ɛmɛ, ciɛ mɛ jɛ lar ɣöö go̱rɛ direction. Cäŋ ni duŋ dubab ɛmɛ, ɣöö thuk dubab naath, kä thilɛ macdɛ mi na̱k kɛ jɛ, kɛ ɣöö mec tin tiaani tin kɔn, cikɛ ni luäŋ kɛ näk. Dee kɔn cär ti kɔ̱kiɛn, dee kɔn kɛ use. Ɛn ta̱a̱ kɛ car mi tekɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mi cä guic ɣöö nɛnɛ, dee na luäk mi dee näk ni dubab ɛ. Mi ca la̱th lät ɛ gua̱a̱th dee na luäk. So go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö kɛn leader ni kɔn te wi̱i̱ dee ni ba yɔt kä kɛn, bä kɛ la̱r car ɛmɔ, amäni leader community, bi kɛn yɔt kä, bi ni ɛ lat kɔn kɛ ɛn car ɛmɔ nɔ dee na luäk iti. Ɛ jɛn, ci ni bi lat ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mi confidential. Mi cäŋ ti kɛ car bä, mi go̱o̱rɛ di lat cuɔ gɔ̱r thar video nɛmɛ. Bi yɔt ni kä, bi ɛ go̱o̱r directly, ki bi ɛ jäkä DM, kɛ idea nan tekɛ ji̱. Kä mi ci jɛ jäkä DM, bi jɛ jäkä way nan dee jɛ contact kɛ jɛ, bi jɛ yɔt kä, bi kɔn cärɛ tɔ, bi kɔn ŋäc wak kɛɛl. Video mɛ kua jɛ follow kä kua jɛ share. I mean, like, page kua jɛ follow kä kua jɛ share. Kɛ kɔn tɛmɛ canɛ duth kɔn nɛ banɛ wä lät kä banɛ action i̱ yi̱di̱ni banɛ kɛ lath lät. Ɛn i̱ Kuoth Nhial a puɔth yɛ bia tekɛ mal.